yie nyei qiex daaih, yie duqv Ziouv dorh yie mingh caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh yie liuz njien-youh nyei dorngx, haih maaih baengh orn bun taux zipv Ziouv nyei mienh. Ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, maiv zuqc dorh qiex maengx fong horpc bun Ziouv. Nzauh haic maaih hnoi liemh zeih taux daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc za'gengh yaac zuqc mietc. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx yiem yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. Dongh Ziouv Yesu haih youh duqv meih mbuo ganh daaih goiv nyei zipv nyei Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux mbuo buangh jienv nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih njoux duqv meih mbuo ganh deix goiv hnyouv zipv Njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux mbuo buangh jienv nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. เคยได้ยินคำพยานของอาจารย์สิน ก็คือว่าตอนที่ท่านไปอยู่ที่นั่นเนี่ยมีความยากลำบากมากครับ ก็ได้มีโอกาส มิชชันนารีที่นั่นเนี่ยได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวต่างๆ คนที่อพยพไปอยู่ที่นั่นเนาะ แล้วก็ได้มีโอกาสสอนพระคัมภีร์ ได้มีโอกาสเรียนรู้ถึงเรื่องราวของพระเจ้านะครับ แล้วก็ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา อาจารย์ก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้เรียนสิ่งต่างๆ นะครับ จนได้จบในระดับด็อกเตอร์เนาะ PhD ในเรื่องของการที่เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆ นะครับ ก็ในเช้าวันนี้คริสตจักรของเราก็ได้รับสิทธิพิเศษเนาะ ได้รับเกียรติที่อาจารย์เนี่ยได้สละเวลาที่มีค่าของท่านเนี่ยมาอยู่ร่วมกันกับเรา แล้วก็ได้มีโอกาสมาเทศนาหนุนใจพวกเรานะครับ เชื่อว่าคำเทศนาที่มาจากท่านเนี่ยก็คือมาจากพระเจ้าที่จะมาหนุนใจเราเช้าวันนี้นะครับ ที่เราจะได้ฟังด้วยกันนะครับ พี่น้องตื่นเต้นที่จะฟังในเช้าวันนี้ เอเมนไหมครับ เอเมน สรรเสริญพระเจ้านะครับ ให้เรามีโอกาสได้ตบมือต้อนรับอาจารย์โยสินด้วยกัน อาจารย์ฟังกัน เดี๋ยวผมจะมีโอกาสได้ คือท่านจะเทศน์เป็นภาษาเมี่ยงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีโอกาสได้พยายามสรุปให้กับพี่น้องเป็นช่วงๆ นะครับ ในเรื่องของที่ท่านเทศน์รูปในเทศน์ พี่น้องเข้าไปฟังในโยชัวในกลุ่มนะครับ อาจจะมีหูฟังหรือว่าเปิดลำโพงเข้ามาก็ได้นะครับ เพื่อพี่น้องจะได้รับพระพรด้วยกัน คนที่เปิดฟังก็ติดไมค์ Longc hnyouv haic duqv maaih qangx daaih buangh mbuo mienh muoz doic yiem naaiv. Ei yie mbuo nyei ziangh hoc nor, mv haih gorngv haih maaih qangx duqv daaih buangh mienh muoz oc. Hengx yie mbuo jiex jauv yaac haiz beqv nyei, maaih ziex yiemc gong-bou oix zuqc liuc leiz. Tin-Hungh dorh jauv yie mbuo duqv daaih caux jienv naaiv Kaav Fuqv Fin-Saeng benx dienx taaih nyei gong, FEBC nyei gong, duqv koi wuic yiem wuov ndiev Korng-Laan. Liuz aeqv, yiem Korng-Laan aengx duqv mingh mangc Bang Ma'nau, liuz aengx duqv mingh koi wuic yiem wuov ndiev Wang Paic, yiem Mungv Naan. Yiem naaic ziangx liuz yie mbuo aengx mingh wuov jiex Zingh Haiv, wuov jiex domh zuangx biauv. Ziangx liuz yie mbuo aengx duqv mingh Janx-Laauv deic-bung mingh mangc ndau wuov nyei mienh muoz doic yiem wuov, duqv mingh taux Luangc Namh Taa caux Luangc Paa Mbaang buangh yie mbuo norm mbuo mienh jiu-baang yiem wuov. Liuz aeqv, jiex naaiv daaih haiz orn-lorqc haic duqv maaih qangx buangh mbuo, buatc duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv camv gau. Yiem ndau wuov nyei manv mbuo, sen mbuo, koi hnyouv, koi buoz, aengx koi biauv, koi dorngx bun yie mbuo dingh. Hitv jienv haiz hmuangx yiem sieqv dorn gorngv, Ei, hnangv nor nor mbuo tiuv mbuo nyei za'eix daaih yiem naaiv nziaauc lauh deix, weic zuqc manv mbuo sen mbuo nyei dorngx kuh yiem haic. Yie gorngv, Oix nyei, mv baac oix zuqc gaanv jienv nzuonx, weic zuqc yie njaaux ndau wuov, yie njaaux sou yiem domh horqc dorngh. Hnangv nor yie taux biauv wuov hnoi naaic horqc dorngh zungv koi i hnoi mi'aqv. Baac se ninh mbuo guangc bun se yie nzuonx mingh oix zuqc aengx mingh tengx jienv ndau wuov njaaux sou. Yaac maaih i dauh mienh bieqc jienv loh, ndau wuov maaih dauh hopv diuv zuqc zorqv wuonx loh, maaih dauh weic buov in-baeqc zuqc hungh jaa zorqv wuonx jienv loh. Hnangv nor yie mv nzuonx mingh caux ninh mbuo gorngv nor, hnamv daaih deix i dauh mienh daux zuqc yiem wuov zuov taux yie nzuonx. Hnangv nor nor nza'heix ninh mbuo yiem loh lauh haic. Mv gunv hnangv nor, longc hnyouv duqv buangh mienh muoz doic. Ih hnoi nyei Ging-Sou waac dorh mbuo mangc mingh jangv nyei camv norm dorngx nyei. Mv baac ninh nyei hoc-dauh se taux ziangh hoc ndaix aqv. Taux ziangh hoc bun mbuo ndaix aqv. Ndau wuov nyei norqc dorn, dongh wuov norqc maa ndauc duqv jaux buoqc zunx daaih, maiv haih ndaix nyei dorn naaic ninh benx waaic fangx mi'aqv. Ninh maiv haih tengx ninh ganh haih zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo oix mangc taux norm hoc-dauh gorngv taux ziangh hoc mbuo Giduc mienh oix zuqc hoqc hnangv domh jaangv nor ndaix aqv. Mbuo maiv haih yiem dingc. Ging-Sou yiem Cuotv I^yipv 19 zaang da'8 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Meih mbuo ganh buatc yie hnangv haaix nor bun I^yipv Mienh, hnangv haaix nor zoux bun I^yipv Mienh, yaac hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux yie naaiv. Se hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaatv gu'nguaaic ndaix nor. Yiem naaiv mbuo buatc maaih Ging-Sou nyei waac camv nyungc ndo nyei bun mbuo. Da'yietv, Tin-Hungh heuc mbuo fingx daaih mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^yipv, cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^saa^laa^en Mienh benx ndau wuov nyei Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh benx dongh wuov hnyouv ngaengc haic nyei mienh yiem lungh ndiev. Tin-Hungh gengh nyaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yietc doic jiex ziex doic ziex doic nyei, aqc duqv gau dorh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Mv gunv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ninh mbuo yaac hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, setv mueiz daaih Tin-Hungh oix zuqc njaaux ninh mbuo, fingx ninh mbuo, bun I^yipv Janx daaih mborqv hingh ninh mbuo, caangv yietc zungv baeqc fingx mingh I^yipv Deic-Bung zoux I^yipv hungh nyei nouh. Zoux nouh nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh kouv haic, maiv lamh dorngx kaux. Ndau wuov nyei lungh hnoi nyiemv jienv zoux gong taux hitv deix hmuangx, sin mbai sin lopc nzengc, weic zuqc zoux gong ba'laqc hniev haic. Lungh muonz njunh jienv nyiemv lungh njang, tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Tin-Hungh tengx. Ninh mbuo nyiemv jienv tov Tin-Hungh, za'gau Tin-Hungh haiz ninh mbuo nyei daux gaux waac, bun Mose mingh dorh ninh mbuo biaux cuotv Faalo Hungh nyei buoz-ndiev. Aeqv, Tin-Hungh njoux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Tin-Hungh dorh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv gengh hnangv domh jaangv dorh dorn nor. Aav dangh yie dorh mbuo mangc, ih ndorm mbuo oix hoqc muonc taux domh jaangv nyei eix leiz fiem-fingx. Liuz aeqv, hnangv haaix nor mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, horpc zuqc zuangv dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei za'eix. Ging-Sou gorngv taux oix bun mbuo hiuv duqv ninh hnangv haaix nor dorh meih mbuo taux yie naaiv. Taux yie naaiv se mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaatv gu'nguaaic ndaix nor. Tin-Hungh ganh njoux ninh mbuo, dongh ninh mbuo mingh taux ndaaih siqv nyei ziangh hoc, baeng zunc jienv daaih, daic maengc aqv. Mv baac weic ninh mbuo gaamv duqv sung zaux caaiv njiec ndaaih, liuz Tin-Hungh ziouc bun naaic ndaaih nqoi daaih bun ninh mbuo haih duqv jiex. Tin-Hungh dorh mbuo fih hnangv nyei. Yiem zinh ndaangc daaih taux ih zanc Tin-Hungh yaac dorh mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc deix taux domh jaangv nyei eix leiz fiem-fingx. Domh jaangv nyei eix leiz fiem-fingx. Domh jaangv naaic ninh za'gengh guai haic. Ninh yiem gu'nguaaic lungh ninh ndaix naaic maaih wuov nziaaux-jieqv fai nziaaux-zunc. Nziaaux-jieqv naaic za'gengh seix haic oc. Nziaaux-junc se ninh, nziaaux-zunc se ninh guinh jienv guinh guinh jienv mingh mbuo heuc nziaaux-zunc. Mv baac nziaaux-jieqv naaic seix haic. Se gorngv ninh njiec taux ndau, njiec taux haaix norm mungv, haaix norm saengv, ndau mbaang, ndau wuov nyei ndiangx mbaang, mv gunv biauv ndongc haaix hlo gengh mbaang nzengc. Nziaaux-jieqv zoux nyei gong naaic za'gengh seix haic. Mv baac domh jaangv ninh hiuv duqv nziaaux-jieqv ndaix, nziaaux-jieqv yiem nyei dorngx naaic ga'ndiev. Ninh ndaix aengx gauh hlang deix nziaaux-jieqv, mv bun nziaaux-jieqv haih gunv duqv zuqc ninh. Ninh ndongc naaic guai, ninh faaux gu'nguaaic mingh hiuv duqv gorngv nziaaux-jieqv daaih aqv nor, ninh yaac mv ndaix ba'laqc hlang cung, ninh yaac maiv bun nziaaux-jieqv buonc ninh. Ninh ndaix gauh hlang diqv dien. Liuz aeqv, bun nziaaux ndongc haaix seix yaac jiex ga'ndiev, jiex ga'ndiev, jiex ga'ndiev. Liuz bun ndau wuov nyei hiuang hienv nyei sic jiex mingh ninh yiem gu'nguaaic. Naaiv bun mbuo Giduc mienh oix zuqc nzang, oix zuqc nzang, oix zuqc fingx. Naaiv norm lungh ndiev nziaaux-jieqv beiv taux sic, beiv taux baengc, beiv taux la'nyauv nyei jauv ziex nyungc daaih buangh mbuo. Mv baac mbuo zuqc hnangv domh jaangv nor, aengx ndaix gauh hlang deix bun hiuang hienv nyei sic jiex ga'ndiev mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv haic, buatc nziaaux-jieqv yaac maiv biaux, yaac maiv ndaix gauh hlang, mv baac aengx mingh buangh jienv. Eix leiz se mbuo buatc jienv naaiv benx zuiz mv baac aengx mingh zoux. Naaiv benx la'hlopv nyei jauv, Tin-Hungh heuc mv dungx mingh mv baac mbuo yaac mingh. Naaiv benx hiuang hienv nyei sic, mbuo oix zuqc simv nqoi oc, mv baac mbuo mv simv. Se gorngv mbuo hnangv domh jaangv nor, buatc hiuang hienv nyei sic daaih, liuz aeqv, mbuo ndaix gauh hlang deix simv ninh. Buatc mienh zoux waaic sic, mbuo simv nqoi. Buatc mienh zoux la'hlopv nyei sic, mbuo simv nqoi, mv dungx mingh caux ninh mbuo zoux. Mv baac ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv haic njipv jienv m'zing yiem, nziaaux daaih mbiungc daaih haaix nyungc yaac zipv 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 nzengc, zoux bun mbuo maiv haih hlo maiv haih henv. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc deix taux domh jaangv nyei eix leiz fiem-fingx, liuz bun mbuo duqv hoqc hiuv camv taux domh jaangv nyei eix leiz fiem-fingx. Domh jaangv naaic, ninh haih buatc toux fai ga'daic go ndongc 2 mai, 2 mai go, se 3.2 กิโลเมตร nyei dorngx. Ninh haih buatc duqv ninh yiem gu'nguaaic lungh naaic yietc dauh ga'daic faix nyei yiem ga'ndiev ndau. Ninh nyei m'zing naaic haih mangc duqv go taux ndo wuov nyei 3.2 กิโลเมตร. Liuz ndaangc ninh buatc ga'daic yiem jienv wuov, buatc ndo wuov toux, mbuo mienh waac gorngv toux, nziex maaih deix mbuo mv haiz jiex oc, siang nyei bun mbuo. Yiem gu'nguaaic lungh ninh buatc toux yiem ndo wuov ga'ndiev ndau naaic. Ninh hiuv, ninh guai gau, se gorngv toux nyei m'nqorngv huin mv bung nor, ninh guv jienv mingh zorqv ga'daic naaic, ninh mv zeiz mingh nqa'haav nqaang. Ninh ndorqc ziangx yiem gu'nguaaic 2 mai lengh fai 3.2 nyei กิโลเมตร naaic. Ninh ndaix taux wuov nyei ziangh hoc ga'daic biu duqv ndongc haaix go naaic ninh hiuv duqv. Liuz aeqv, ninh mv zeiz yietc zaqc mingh zorqv ga'daic, ninh ndaix mingh deix wuov ndaangc bung, hiuv duqv gorngv ga'daic ninh haih biu duqv ndongc haaix go taux wuov hnangv ninh ziouc zorqv nyau jienv. Hnangv naaic ninh za'gengh guai haic. Mbuo mienh waac gorngv ndo wuov nyei, ninh maaih tin-fing gingx. Mbuo maaih deix nziex mv haiz jiex joux waac oc. Ndo wuov nyei domh jaangv maaih tin-fing gingx, telescope. Ninh maaih telescope yiem ninh nyei m'zing, ninh gengh mangc duqv go haic, ndorpc duqv go haic. Tin-Hungh oix mbuo benx ninh nyei baeqc fingx mienh, mv zeiz benx m'zing mbuov nyei mienh njipv jienv m'zing. Oix zuqc nungx m'zing samx mangc wuov ndaangc, samx mangc gaax haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux. Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei mienh maaih tin-fing gingx hnangv domh jaangv nor, mangc duqv go, samx duqv go, haih ndorpc duqv zuqc. Mbuo dingc ziangx mbaeqc, oix zuqc guv jienv zoux ninh cingx daaih cuotv. Domh jaangv oix mingh zorqv ga'daic fai ninh oix njiec ndoqv zorqv mbiauz naaic, ninh gengh guv jienv, ninh mv bun haaix nyungc daaih la'nyauv ninh. Ninh mingh wuov diuh jauv ninh gengh mangc jienv yietc zaqc nyei ndo wuov mingh taux dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi maaih camv nyungc haic baeng mbuo, baeng mbuo mingh zaaix bung, baeng mbuo mingh mbiaauc bung, maaih deix mingh wuov ndaangc, maaih deix aengx hluotv nqaang taux nqaang. Maiv hnangv domh jaangv. Domh jaangv ninh dingc ziangx ninh nyei เป้าหมาย, ninh nyei m'zing gengh guv jienv mangc jienv mingh taux zorqv taux duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei mbaeqc benx ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei mbaeqc benx ziepc nzaangc jaax. Mbuo horpc zuqc mangc ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei mbaeqc guv jienv mangc jienv naaic mingh. Mbuo mingh nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc oix benx cuotv daaih yuoqc mbuo mangc nzueic nyei jauv yiem zaaix bung, aengx mangc nzueic nyei jauv yiem mbiaauc bung, maaih ziex nyungc njien-youh orn-lorqc nyei jauv camv nyei cuotv daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Zoux bun mbuo za'naaic piatv mv guv jienv mangc ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh oix mbuo hnangv domh jaangv nor, buatc haaix nyungc dingc hnyouv guv jienv zoux taux ziangx. Jiex mingh mbuo aengx mangc domh jaangv nyei eix leiz. Tengx yie zatv gau oc, youz aac. Ok, laengz zingh. Domh jaangv ninh haih ndaix, ninh haih ndaix siepv taux yietc norm ziangh hoc naaic 100 mai. Liuz yie funx daaih se gorngv benx กิโลเมตร nor haih benx ndo 161. Yietc norm ziangh hoc naaic ninh haih ndaix siepv ndongc 161 กิโลเมตร. Mv baac ninh maiv mau. Ninh nyei qaqv naaic henv gau, ninh maiv mau. Liuz ninh nyei mbungv, domh jaangv nyei mbungv naaic gu'nyuoz mbungv naaic ninh njongx nyei, ninh njongx nyei. Mv baac ninh ngaengc ndongc hlieqv. Ninh nyei mbungv naaic ngaengc ndongc hlieqv, gengh ngaengc, mv baac gu'nyuoz naaic ninh njongx nyei. Bun ninh haih ndo wuov nyei ndaix duqv, mv baac ninh nyei mbungv naaic ngaengc gau hnangv hlieqv nor. Ninh nyei nzuih meix fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc beak, dongh wuov, dongh naaiv, dongh ih zanc yangh nyei naaiv. Meiv-Guoqv nyei waac heuc beak. Mienh waac maiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc aqv. Ninh nyei nzuih dongh wuov yangh wuov deix wuov. Ninh lunx nyei ziangh hoc nor jieqv nyei, zuov ninh gox benx domh jaangv nor ninh yangh mi'aqv. Ninh nyei nzuih meix fai ninh nyei beak naaic dongh aeqv, faix nyei ziangh hoc ninh jieqv nyei, liuz ninh yietv buangv 3 hnyangx gu'nguaaic maengx nor, ninh jiez gorn tiuv yangh jienv, yangh jienv mingh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz jangv taux mbuo? Dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo coqv hoqc sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx yaac hnangv fu'jueiv nor, mbuo mv hiuv Ging-Sou ndo, mbuo mv hiuv Ging-Sou camv. Mbuo mangc fu'jueiv zoux sic naaic daaih, ndo wuov nyei fu'jueiv zoux sic naaic maiv hiuv duqv nyaiv, maiv gamh nziex, maiv gunv taux dorh leiz nyei jauv, maiv gunv taux taaih ginx nyei jauv, ninh daaih ei ninh nyei hnyouv oix hnangv. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx daaih hnangv fu'jueiv nor. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih 10 lengh 20, 30 hnyangx, eix leiz fiem-fingx yaac maiv tiuv, mv daaih hnangv fu'jueiv nor. Mv baac domh jaangv naaic ninh maiv hnangv naaic. Ninh lunx nyei ziangh hoc ninh nyei nzuih naaic jieqv, buangv 3 hnyangx liuz tiuv yangh jienv mingh, bun mienh zieqv duqv gorngv yie benx domh mienh aqv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac sienx Tin-Hungh daaih mv zeiz yietc liuz zoux fu'jueiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc hlo benx domh mienh, benx lingh wuonh nyei domh mienh. Aengx dorh mbuo mangc jienv mingh, Meiv Guoqv nyei waac heuc bald eagle. Bald eagle naaiv ninh nyei nyiuv naaic gengh laic haic, ninh nyiuv naaic yaac mv daan laic hnangv, henv gau, gengh laic yaac gengh henv. Ninh nyei nyiuv naaic, yietc jieqv nyiuv naaic, ninh nyei qaqv naaic gauh henv jiex 10 dauh m'jangc dorn nyei buoz. Gauh henv jiex ziepc, ninh nyei yietc jieqv zaux ninh nyau nyei nyiuv naaic, ninh nyei qaqv naaic gauh henv jiex 10 dauh m'jangc dorn nyei buoz gapv zunv daic. Mbuo haih buatc duqv yaangc dangh yie mbuox mbuo, ninh haih ndo wuov nyei nyau duqv hniev-soux 400 mingh lorz 1000 pound. 400 mingh lorz 1000 pound, mv duqv funx muonc benx ndo wuov nyei, Janx-Taiv nyei ndo mbu'ziex kilogram maiv hiuv aqv. Yiem 400 mingh lorz 1000 pound, ninh nyei nyiuv naaic haih สามารถ hnangv nor haih nyau duqv. Yie dorh mbuo mangc ninh fangx zeiv naaiv. Se gorngv mbuo mangc ninh nyei nyiuv naaic gauh hlo jiex yietc dauh domh mienh nyei buoz-juonh. Liuz aeqv, ninh haih mingh zorqv duqv ba'gi yungh, ninh haih mingh nyau duqv ndo wuov yungh, nyau jienv ndaix faaux gu'nguaaic mingh. Liuz aeqv, ninh bungx ndortv zong la'bieiv bun yungh fai ba'gi yungh daic liuz ninh duqv nyanc. Yungh caux ba'gi yungh gauh camv se yiem wuov jiex mbaengx, ninh mbuo mv nangc yiem ga'ndiev, mv nangc yiem ga'ndiev ndau. Dongh mv deix naaiv hieh yungh naaiv ninh mbuo yiem wuov jiex mbaengx. Domh jaangv buatc liuz nor, domh jaangv haih mingh สามารถ nyau jienv liuz ndaix faaux, bungx ndortv njiec zong la'bieiv daic liuz aeqv, ninh mingh duqv nyanc. Hnangv naaic ninh nyei qaqv za'gengh henv haic, gauh henv jiex mbuo ziex dauh ndo wuov henv haic nyei buoz, m'jangc dorn nyei buoz. Mbuo aengx mangc deix taux domh jaangv nyei ndo wuov nyei eix leiz. Ninh, naaiv benx yietc nyungc aqc haic bun domh jaangv. Domh jaangv nyei ziangh maengc ziangh duqv 60 hnyangx hnangv daic aqv. Pou-tong 60 hnyangx hnangv daic aqv. Mbuo mienh hnangv haaix nor? Mbuo mienh gorngv 60 hnyangx liuz, ndo wuov jiepc zaangv buangv aqv oc. Zuov jienv nyanc ndo wuov nyei, ninh mbuo gorngv mba'hnoi ndortv hnaangx. Mbuo mienh yie buangv 60 hnyangx liuz gorngv, yie naaiv jiepc zaangv buangv mi'aqv loh, maiv jiepc zaangv ndo wuov nyei nzie, yie daaih nyanc ndo wuov nyei mba'hnoi ndortv hnaangx hnangv. Hnangv naaic zuov jienv daic aqv nyungc. Mbuo mienh waac daaih maaih joux waac hnangv nor, dongh mbuo gox deix baan mbuo hiuv mbuo haiz nyei lorqc. Domh jaangv nyei maengc ziangh duqv naaiv 60 hnyangx hnangv. Se gorngv ninh aengx oix borqv maengc mingh wuov ndaangc 60 hnyangx, 50 fai 60 hnyangx nor, ninh oix zuqc lorz qangx daaih. Ninh oix zuqc lorz qangx daaih mingh ndo wuov nyei tengx ninh borqv maengc, tengx ninh jiex norm borqv maengc jai, dongh yie heuc borqv maengc jai fai borqv maengc nyei qangx, tengx ninh aengx haih borqv duqv ninh nyei maengc 50 mingh lorz 60 hnyangx. Ninh oix zuqc mingh lorz ndo caux mbueix nyei dorngx yiem wuov jiex mbaengx-kuotv, yiem wuov jiex mbaengx-ngaamh gu'nyuoz. Liuz aeqv, ninh oix zuqc hnangv nor ninh oix zuqc zorqv ninh ganh nyei nzuih naaic mingh baeng ninh nyei biei. Yietc zungv sin zaangc nyei biei naaic, deix wuov ninh nyei feather, ninh nyei biei naaic baeng taux ndutv nzengc mingh, maiv liouh yietc diuh. Ninh nyei nyiuv wuov, ninh nyei nyiuv naaiv, ninh yaac dorh nzuih mingh ndo wuov nyei ciev deix ga'nyiec deix wuov ndopv-gox wuov, dongh wuov nyiuv ndopv-gox deix naaic, ninh oix zuqc dorh nzuih mingh ciev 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 cutv cutv cutv, ndutv nzengc, jaam siqv nzengc. Ninh nyei biei naaic ninh ganh nyorqv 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 baeng ndutv taux nzengc. Dongh wuov ninh nyorqv mv taux wuov deix, beiv hnangv ninh nyei nqorngv nzong naaic ninh baeng mv taux. Ninh oix zuqc dorh ninh nyei nqorngv mingh nzuih corc la'bieiv, corc sai-ziou, nzuih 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 corc nziaamv siqv nzengc, corc taux nqorngv nyei biei ndutv nzengc, sin zaangc nyei biei nyorqv ndutv nzengc. Ninh nyei nzuih naaiv yaac oix zuqc mingh nzuih la'bieiv corc taux mbuatv ndutv nzengc, ziangh dauh mienh, ziangh dauh domh jaangv daaih nziaamv siqv nzengc. Liuz oix zuqc zuov, zuov manc-manc longx aqv. Yiem wuov zuov, yiem wuov mbaengx-ngaamh gu'nyuoz zuov, maiv haih ndaix mingh lorz ga'naaiv nyanc. Maiv haih ndaix mingh lorz ga'naaiv nyanc. Liuz aeqv, ganh dauh yaac mv ndaam gaeng daaih bun mbuo. Mbuo ganh oix zuqc zuov, manc-manc manc-manc nyei zuov ninh nyei siang-biei cuotv, manc-manc manc-manc nyei zuov ninh nyei nzuih meix wuov, ninh mbuo heuc beak wuov, manc-manc aengx ndaauv cuotv, ndaauv cuotv, ndaauv cuotv, aengx manc-manc zuov ninh nyei nyiuv aengx ndo wuov nyei aengx ndaauv cuotv, gox jienv gox jienv gox, gox jienv gox jienv daaih. Se gorngv haaix norm domh jaangv ninh haih jiex duqv naaic norm borqv maengc jai nor, ninh aengx borqv ninh nyei maengc yietc douc aengx ziangh duqv 50 mingh lorz 60 hnyangx. Mienh muoz-doic, naaiv beiv taux haaix nyungc? Naaiv beiv taux haaix nyungc? Naaiv beiv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu mbuo baamh mienh tengx mbuo borqv mbuo nyei maengc, borqv mbuo nyei maengc bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo ganh mv zuqc mingh cun mbuo nyei ndopv, mingh cun mbuo nyei biei, zorqv mbuo nyei buoz-ndoqv-nquaix, za'la'nquaix maeqv guangc nzengc, ndunh nung hnangv naang nor, mbuo yaac mv haih zoux. Mbuo mv zuqc mingh siouc kouv ndongc naaiv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu weic oix bun mbuo lungh ndiev mienh cuotv seix daaih maaih maengc, aengx borqv maengc bieqc tin-dorngh, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yesu ganh oix zuqc siouc kouv weic mbuo, ziangh sin nziaamv cuotv yiem nqorngv liouc taux ndiev ndau. Ninh zuqc siouc kouv maiv lamh beiv dorngx. Yesu ganh baamh mienh nyei qaqv, ninh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax yiem ga'ndiev ndau-baengh faaux gu'nguaaic Go^laa^go^taa Mbong, faaux gau mv taux, qaqv nzengc mi'aqv, king njiec ndorpc njiec ga'ndiev ndau. Tin-Hungh aengx bun Simon jiex jauv tengx Yesu ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh taux Go^laa^go^taa Mbong. Mbuo duqv longx ih hnoi weic maaih mienh diev kouv weic mbuo. Naaiv se weic Yesu. Mbuo duqv maaih maengc ziangh ih hnoi se weic Yesu duqv siev ninh nyei maengc weic mbuo. Mv dungx la'kuqv naaiv. Aengx mangc jienv mingh, maaih camv nyungc njaaux mbuo. Se gorngv mbuo longx-longx nyei gan jienv mingh, mv douc Ging-Sou maaih camv nyungc nyei njaaux taux mbuo ih hnoi. Bun mbuo mangc taux domh jaangv pou-tong mv ndongc haaix hlo lorqc. Naaiv mbuo baamh mienh, pou-tong mbuo baamh mienh se 5 feet 6 inches, 5 jieqv zaux 6 hlamx buoz-ndoqv. 5 jieqv zaux 6 hlamx buoz-ndoqv. Domh jaangv nor ninh ndo wuov nyei nziex mbaengc mbuo nyei naaiv, aav lamh deix mbaengc mbuo nyei, yiem mbuo nyei cing-mborqc mingh taux camv zuih jomc naaiv. Mv baac ninh yangh ndaatv, ninh yangh ndaatv daaih gauh ndaauv jiex mbuo yietc dauh mienh. Pou-tong ninh se mv ndongc haaix hlang, mv ndongc haaix hlo, mv baac ninh yangh ndaatv daaih gauh ndaauv jiex, gauh hlang jiex mbuo yietc dauh mienh. Mv nzunc mangc taux domh jaangv guai nyei jauv. Ninh guai haic, ninh zoux lauz. Domh jaangv zoux lauz mv zeiz zoux yiem ndiangx aiv nyei fai dongh wuov mienh haih mangc duqv buatc. Ninh mingh zoux lauz yiem ndiangx hlang nyei, fai ninh yiem wuov jiex ndo wuov mbong-ningv, yiem wuov jiex kamx, wuov jiex mbaengx, dongh maiv mienh haih buatc, maiv haaix dauh mingh zorqv duqv taux. Domh jaangv nyei jaux naaic ndo wuov nyei maiv maaih haaix dauh la'guaih haih mingh buatc haih zorqv duqv. Mbuo pou-tong baamh mienh daaih mingh mv duqv lorqc. Se gorngv haaix dauh haih gaamv duqv nyorng gan naaiv ndiangx faaux taux naaiv, aav dangh domh jaangv daaih nor mbuo daaih kouv mi'aqv. Domh jaangv ninh guai haic, ninh zoux lauz hlang hlang ndo ndo nyei. dongh wuov baamh mienh mv haih lorz mv buatc. Nzunc mbuo mangc ninh nyei lauz. Ninh nyei lauz naaic za'gengh ndau wuov nyei hlo, hnangv ndau wuov hlo jangv naaic, ndau wuov nyei nduoh zaux lengh, 9.5 feet, nduoh zaux lengh hnangv nor jangv. Liuz aqv, ndo ndongc ga'ndiev 20 zaux, 20 feet, 20 feet deep, 9.5 feet wide. Ninh zoux nyei lauz naaic za'gengh wuonv haic, ndau wuov nyei njiec yaac ndo yaac jangv. Naaiv nzunc naaiv ninh nyei dorn zunx daaih nyei ziangh hoc nor, ninh nyei dorn zunx daaih nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc njaaux ninh nyei dorn ndaix. Ninh zuqc njaaux ninh nyei dorn ndaix, heuc ninh nyei dorn hoqc ndaix. Se gorngv ninh nyei dorn mv kangv ndaix nor, maa caeqv lauz. Ninh jiez gorn caeqv lauz aqv. Naaiv maa zorqv lauz caeqv aqv. Ninh caeqv lauz. Ninh zorqv ninh nyei lauz caeqv caeqv caeqv, cun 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 caeqv nzengc mingh liuz aqv, norqc dorn mv maaih lauz aqv. Norqc dorn nyau jienv gu'nguaaic. Norqc dorn oix zuqc ndaix aqv. Ninh heuc norqc dorn ndaix, norqc dorn maiv kangv ndaix, gamh nziex haic, ga'ndiev ndo haic. Yie nyei ndaatv ndaix mv henv, yie gamh nziex mv ndaix. Yie yiem naaiv zuov maa uix yie, zuov maa uix yie hnangv. Ninh zorqv lauz caeqv njang nzengc liuz aqv, ninh fongv norqc dorn ndortv. Ninh fongv ninh nyei dorn ndortv. Fongv ninh nyei dorn ndortv lauz mingh. Naaiv ninh fongv aqv. Ninh jiez gorn fongv, ninh zorqv caeqv caeqv nzengc liuz, ninh fongv ninh nyei dorn ndortv lauz. Ninh die, ninh dorn yietv ndortv lauz mingh, njang tin njang deic, heuc tin heuc deic, daic aqv, daic aqv, maa daic aqv, daic aqv. Buatc ninh nyei dorn ndaix gau mv duqv, aav lamh deix ndortv ndau daic aqv nor, ninh nyei maa, ninh maa naaiv zorqv lauz caeqv caeqv njang nzengc liuz aqv, ninh dorn mv kangv ndau wuov ndaix nor, ninh fongv ninh dorn ndortv, ninh nyei nzuih fongv ninh dorn ndortv. Mangc jienv ninh dorn ndortv ga'ndiev ndau zong daaih bieiv daic aqv. Ninh maa haaix nor zoux? Ninh maa gu'nguaaic gan jienv ndaix njiec daaih nyau jienv zaux, aengx ken faaux gu'nguaaic mingh. Se gorngv ninh nyei maa ndaix ndau wuov dorn lunx nyei ziangh hoc nor, maa hnangv nor zoux. Buatc ninh nyei dorn ndortv jienv ndortv jienv njiec daic aqv loh, daic aqv loh. Ninh nyei maa yietv ndaix njiec mingh, yietv yangh ndaatv, ninh nyei dorn ndaix mingh nzopc, ndortv njiec mingh nzopc jienv maa nyei diqc daanx. Aengx dorh jienv dorn duqv duqv nyei faaux huaav gu'nguaaic lauz mingh. Yiem hitv kuonx, hitv dangh kuonx liuz aeqv, ninh aengx fongv ninh nyei dorn ndortv. Aengx fongv ninh nyei dorn ndortv, ninh nyei dorn daaih nyei waauv tin waauv deic nyei. Hnangv nor hnoi-hnoi nyei zoux taux ninh nyei dorn สามารถ ndaix duqv henv, ndaix mingh duqv aqv. Mv zuqc ninh njoux aqv. Mv zuqc ninh ndau wuov nyei, mv zuqc ninh ndau wuov nyei aengx dorh ndaatv mingh yaang aqv. Mv zuqc ninh mingh aengx mingh nyau aengx njoux cuotv aqv. Maa ndaix yiem gu'nguaaic, dorn ndaix yiem ga'ndiev. Maa bungx m'zing mangc jienv dorn, mangc jienv dorn ndaix jienv mingh taux ninh nyei dorn henv, haih lorz duqv nyanc, haih lorz duqv hopv. Mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo, dongh wuov mbuo ba'laqc kuh yiem haic, mbuo zoux duqv lauz, mbuo lauz kuh yiem haic nyei ziangh hoc, mbuo maiv kangv oix cuotv mbuo nyei lauz. Mbuo ih jaax hnoi mv norm dorngx longc jienv nyei, yie oix bun mbuo duqv hiuv. Maaih deix mbuo maaih saeng-eix longx, maaih gong longx, maaih biauv longx, maaih zinh nyaanh, maaih ziex nyungc mbienc. Za'naaic hnangv mbuo yiem jienv yietc norm lauz nor, yiem jienv wuov สบาย สบาย nyei, maiv oix mingh haaix, maiv oix zoux haaix nyungc aqv. Kuh yiem njien-youh orn-lorqc mi'aqv. Hnangv norqc dorn nor, hnoi-hnoi zuov maa ndaam gaeng daaih uix, hnoi-hnoi zuov maa ndaam gaeng daaih uix. Duih mbiungc ninh nyei maa yangh jienv ndaatv, norqc dorn yiem ga'ndiev, mbiungc maiv liemh norqc dorn. Cuotv nyutc jorm, maa yangh jienv ndaatv, norqc dorn yiem ga'ndiev, maa nyei ndaatv ndiev, mv zuqc mba'hnoi pui. Njien-youh nyei zuov maa uix. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv longx daaih, mbuo za'naaic lueic mi'aqv, maiv oix zoux haaix nyungc aqv, kungx oix yiem jienv wuov lauz hnangv. Faix fim, faix fim, Tin-Hungh haih caeqv mbuo nyei lauz. Oix zuqc faix fim, Tin-Hungh haih caeqv mbuo nyei lauz. Se gorngv Tin-Hungh maiv caeqv mbuo nyei lauz nor, mbuo daaih Kungx oix yiem dingc wuov hnangv, maiv oix zoux haaix nyungc longx mingh aqv. Maiv bungx laangc mbuo nyei sienx fim, maiv cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv mingh njoux ganh dauh, maiv mingh tengx ganh dauh. Yie duqv longx mingh, yie kungx yie ganh yiem jiuv wuov hnangv. Tin-Hungh nyei gong jangv gau yaac mv cuotv mingh zoux. Se gorngv meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei dorn, meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei sieqv, faix fim oc. Maaih hnoi Tin-Hungh haih caeqv meih nyei lauz. Se gorngv Tin-Hungh oix meih ndaix nor, meih ndongc haaix yaac mv kangv ndaix nor, mbungh jienv, Tin-Hungh haih caeqv meih nyei lauz. Liuz aeqv, meih oix zuqc aapv ndaix aqv. Maiv dungx zuov Tin-Hungh caeqv mbuo nyei lauz. Se gorngv Tin-Hungh caeqv mbuo nyei lauz mingh nor, mbuo aengx jiez gorn nzunc nor maiv zeiz hungh hec. Maaih mienh duqv longx haic, ziang naaic kuh yiem kuh nyanc, oix yiem dingc wuov norm lauz hnangv, maiv kangv cuotv mbuo nyei lauz. Mbuo yaac maiv haih hlo, mbuo yaac maiv haih henv, mbuo yaac maiv haih ndaix, yaac maiv haih zoux banh zeic. Se gorngv Tin-Hungh hnamv meih nor, Tin-Hungh haih caeqv meih nyei lauz. Mv baac se gorngv meih naaiv haaix zoux zuiz zoux waaic nyei jauv yaac buatc Tin-Hungh mv caeqv meih nyei lauz nor, meih maiv zien wuov dauh domh jaangv nyei dorn. Meih maiv zien Tin-Hungh nyei dorn. Meih maiv zien Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc Tin-Hungh yaac mv mborqv njaaux meih. Mv baac se gorngv meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, faix fim oc, faix fim. Tin-Hungh haih caeqv mbuo nyei lauz. Liuz aeqv, oix zuqc aapv mbuo hoqc ndaix. Gorngv mbuo maaih jienv lauz mbuo kuh yiem haic nor, mbuo mv hoqc ndaix. Dorh mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc 32 zaang, 10 mingh taux 12. Nzamc Leiz-Latc 32 zaang, 10 mingh taux 12. Hnangv domh jaangv njaaux dorn ndaix, longc ndaatv nzie jienv ninh nyei dorn. Ninh yangh ndaatv njaaux ninh nyei dorn hoqc taux dorn haih ndaix henv, haih ndaix faaux. Ziouv ganh nduqc dauh dorh ninh nyei baeqc fingx, maiv maaih ganh fingx nyei zienh caux ninh mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem mv norm baamh gen maaih ziex nyungc zienh, maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv bun mbuo ginv, bun mbuo yangh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, kungx Tin-Hungh ganh hnangv benx mbuo nyei zien Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bieqc hnyouv mbuo, hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, nyaangc mbuo, guangc zuiz bun mbuo, aengx ceix bun mbuo faaux daaih. Mv zeiz ganh dauh, mv zeiz ganh nyungc, dongh guaax hnyouv mbuo, ndongc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hnangv domh jaangv longc noic nyei dorh ninh nyei dorn, faix nyei uix dongh wuov ninh maiv haih lorz nyanc nyei ziangh hoc, ninh nyei maa oix zuqc longc noic nyei mingh uix, lorz gaeng uix, uix ninh nyei dorn. Liuz zuov ninh nyei dorn hlo, njaaux ninh nyei dorn ndaix. Njaaux ninh nyei dorn ndaix, ninh nyei dorn ndortv nyei ziangh hoc, ninh nyei maa gaanv jienv njiec mingh yangh ndaatv, nzie jienv mv bun dorn ndortv zuqc daic, aengx dorh ninh faaux gu'nguaaic ninh nyei lauz mingh. Tin-Hungh yaac hnangv nor njoux mbuo. Tin-Hungh yaac hnangv nor nzie mbuo, dorh mbuo doic jiex doic nyei aqv. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc taux hietc nyungc hoqc hiuv nyei jauv. Maaih hietc nyungc hoqc hiuv nyei jauv taux mbuo mangc domh jaangv nyei ndo wuov ziangh maengc. Liuz wuov mbuo dorh mv deix hietc nyungc hoqc hiuv nyei jauv daaih njaaux mbuo, bun mbuo fingv taux Ging-Sou nyei waac yiem naaiv hietc nyungc. Da'yietv nyungc, domh jaangv kungx jiu tong caux ganh nyei hmuangv doic caux ninh mbuo ganh nyei guanh hnangv. Domh jaangv naaic ninh mbuo mv mingh caux doic caux ndo wuov ganh nyungc domh jaangv, mv mingh caux doic caux dongh wuov ninh mbuo heuc vultures. Vultures naaic ninh yiem ga'ndiev ndau, ndo wuov nyanc ga'naaiv daic. Se gorngv ndo wuov haaix nyungc daic mingh nor, haaix nyungc daic mingh, ga'naaiv daic, daic mingh, saeng-kuv hieh zoih ngaatc haaix nyungc daic mingh nor, ninh mbuo mingh nyanc ga'naaiv daic. Mv baac domh jaangv naaic mv jiu tong caux ganh nyungc. Domh jaangv naaic ninh kungx jiu tong caux ninh nyei guanh caux ninh nyei hmuangv doic hnangv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Naaiv maaih eix leiz bun mbuo gorngv, mbuo oix zuqc caux doic caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo lorz doic, yiu doic caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx mingh caux dongh wuov yiem ga'nyiec maiv hiuv Ging-Sou nyei mienh, maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov maiv zieqv leiz nyei mienh, ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx ziangh nyei ziangh maengc, mv maaih kuv nyungc zeiv, zoux zuiz, baamz zuiz, caux zuiz zoux doic wuov. Ging-Sou oix mbuo maiv dungx mingh caux naaic nyungc mienh zoux doic. Eix leiz se mv zeiz gorngv nzorng ninh mbuo benx muoz-doic gorx-youz duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mingh caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, ninh mbuo hopv diuv mbuo yaac hopv, ninh mbuo buov ndie-biouv mbuo yaac buov, ninh mbuo nyanc ndo wuov nyei mv horpc nyei jauv mbuo caux jienv nyanc nor, naaiv Ging-Sou hatc mbuo mv dungx zoux. Weic zuqc domh jaangv kungx zoux doic caux ninh mbuo nyei fingx, caux ninh mbuo nyei wuov nyungc. Tin-Hungh maaiz mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh yaac oix mbuo benx ninh nyei hnangv. Dongh mv gaengh dorng jaa wuov deix, Ging-Sou nyei waac hatc mbuo mv dungx mingh longc zaangc mienv mienh. Ging-Sou gorngv njang caux hmuangx hnangv nor haih juangc jienv yiem? Maiv haih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx njang, mv sienx nyei mienh benx hmuangx. Njang caux hmuangx juangc jienv yiem naaic kungx doix-dekc doic hnangv, kungx ndo wuov maaih fih nzaeng nyei jauv. Hnangv naaic, hnangv domh jaangv nor, jiu tong caux ninh mbuo wuov fingx fai wuov nyungc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh jiu tong caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh longc auv longc nqox caux mbuo doix sienx fim nyei. Mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo simv nqoi hnangv domh jaangv simv ganh nyungc, ganh fingx nor. Da'nyeic, domh jaangv nyei m'zing mangc duqv go haic. Mangc duqv go haic. Ninh mbuo dingc ziangx mbaeqc oix zoux nyei jauv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac oix zuqc dingc mbaeqc bun mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv maaih mbaeqc, mbuo mv maaih เป้าหมาย bun mbuo ganh nor, mbu'ziex hnoi daaih dongh wuov dauh lov, mbu'ziex hnyangx daaih dongh wuov dauh lov hnangv, mv maaih haaix nyungc siang. Mbuo oix zuqc ndouh saaix mbuo nyei sienx fim. Yie sienx Tin-Hungh daaih mbu'naaiv, yie hlo mbu'naaiv naaiv gaux aqv fai? Yie mv zuqc aengx hoqc hiuv camv mingh fai? Maiv zeiz. Mbuo oix zuqc mangc go wuov ndaangc, mv zeiz kungx mangc jienv zaux-ndoqv nyeiz. Eix leiz se mv dungx douh njien-youh ih hnoi, mv baac ih hnoi diev kouv weic njang hnoi duqv longx. Oix zuqc longc noic borngz dongh wuov mbuo buangh nyei jauv, yaac oix zuqc dingc mbaeqc bun mbuo haih mingh duqv go. Mbuo hoqc hiuv nyei jauv, mbuo hoqc hiuv nyei jauv se mbuo zipv sienx Yesu daaih, mbuo oix zuqc sienx taux setv mueiz, maiv dungx tuix bouc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh daaih, tuix bouc camv haic, daaux nqaang mingh zaangc mienv camv haic aqv. Yie mingh taux หลวงพระบาง, mingh taux หลวงน้ำทา, haiz ninh mbuo mbuox gorngv maaih ziex dauh mienh cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Yiem Taiv deic, yiem Mungv Naan yaac fih hnangv nyei. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh daaih liuz, mv maaih mouz deic bun ganh, bun seix zaangc nyei jauv nyauv jienv mbuo biaux cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Da'faam nyungc bun mbuo hoqc hiuv se domh jaangv maiv nyanc ga'naaiv daic. Haaix nyungc daic mingh ga'naaiv naaic, domh jaangv maiv nyanc. Domh jaangv maiv nyanc ga'naaiv daic. Naaiv mbuo hoqc hiuv nyei jauv bun taux mbuo Giduc mienh. Yietc nyungc, mbuo maiv dungx nzamc jiex daaih nyei waaic sic. Jiex daaih nyei waaic sic naaic maaih ziex nyungc zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo mun hnyouv, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv. Mienh zoux dorngc mbuo, mienh nimc mbuo nyei ga'naaiv, mienh pienx mbuo, mienh luv mbuo, zoux ziex nyungc waaic haic nyei jauv hoic mbuo. Ging-Sou yiem I^saa^yaa 43:18 taux 20 heuc mbuo la'kuqv jiex daaih nyei waaic sic, mv dungx mingh nzamc, mv dungx mingh buih waaic nyei jauv. Se gorngv mbuo kungx mingh nzamc, kungx mingh buih waaic nyei jauv, ninh maiv tengx haaix nyungc mbuo. Da'nyeic nyungc, eix leiz se domh jaangv maiv nyanc ga'naaiv daic. Ndo wuov, maiv gunv orv ndongc haaix nyei kuv da'faanh daic mingh ninh mbuo maiv nyanc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, daic se benx la'hlopv, benx maiv maaih maengc. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mbuo simv la'hlopv nyei sic. Tin-Hungh oix mbuo simv zuiz. Hnangv domh jaangv maiv nyanc ga'naaiv daic, Tin-Hungh oix mbuo simv haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou, Ging-Sou laanh, Ging-Sou donv heuc mbuo mv dungx zoux, mbuo zuqc simv naaic deix. Oix zuqc guai hnangv domh jaangv nor, daic mingh nyei ga'naaiv ninh mbuo mv nyanc. Se haaix nyungc benx zuiz wuov, mbuo mv zoux. Da'feix nyungc, domh jaangv maiv gamh nziex domh nziaaux nziaaux nziaaux-jieqv, oix daaih ndongc haaix seix, oix daaih ndongc haaix camv, gunv daaih gunv daaih mv benx haaix nyungc. Yietv daaih nyei ziangh hoc ninh ndaix gauh hlang diqv dien. Hnangv naaic, bun nziaaux-jieqv jiex ga'ndiev. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo biaux mv ndutv ziex nyungc aapv eix yiem norm baamh gen. Aapv eix buangv nzengc. Meih maaih doic yietc zei camv, aapv eix yietc zei camv. Meih ziangh yiem norm lungh ndiev yietc zei lauh, aapv eix gunv mbuo gauh camv jiex. Haaix dauh maaih maengc ziangh yiem lungh ndiev lauh ndaauv jiex, wuov dauh buangh zuqc sic gauh camv jiex. Hnangv naaic, domh jaangv maiv gamh nziex nziaaux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix nyungc oix daaih yiem norm baamh gen maaih Saadaan gengh borqc nyei jauv, mbuo maiv gamh nziex. Mbuo maiv gamh nziex mienv, mbuo mv gamh nziex Saadaan, weic zuqc Tin-Hungh bun jienv za'eix mbuo, Tin-Hungh bun jienv qaqv mbuo. Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'feix yiemc gorngv, yiem yie nyei hnyouv wuov dauh gauh henv jiex yiem ndaamv-lungh wuov dauh. Bun cing gorngv Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv gauh henv jiex Saadaan, gauh henv jiex hieh guaiv mienv, mv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv domh jaangv nor, buangh zuqc domh nziaaux, mbuo hiuv duqv simv. Mv dungx zoux ga'naaiv hngongx mingh yiem wuov bun nziaaux buonc mbuo. Buangh zuqc haaix nyungc maiv horpc nyei, la'hlopv nyei sic, mbuo buatc mi'aqv, mbuo hiuv mi'aqv, simv nqoi, mv dungx mingh aengx mingh zaeng, aengx mingh zipv. Da'hmz nyungc bun mbuo zuotc nyei jauv se domh jaangv maa hnamv ninh nyei dorn daaih oix zuqc aapv ninh nyei dorn ndaix. Se gorngv domh jaangv hnamv ninh nyei dorn liuz aeqv, maiv aapv ninh nyei dorn ndaix, kungx mingh lorz gaeng bun ninh nyei dorn nyanc, mingh lorz orv bun ninh nyei dorn nyanc, lorz orv bun ninh nyei dorn nyanc. Ninh nyei dorn yietc liuz maiv haih ndaix, benx ga'naaiv waaic mi'aqv. Maiv haih zoux banh zeic yiem lungh ndiev aqv. Ninh maiv haih zoux yietc nyungc weic ninh ganh aqv. Domh jaangv maa hnamv domh jaangv dorn, oix zuqc njaaux, oix zuqc aapv ninh nyei dorn hoqc ndaix. Se gorngv ninh nyei dorn mv kangv ndaix, maa maiv haih fungc zoux, oix zuqc caeqv lauz, zorqv lauz caeqv njang nzengc mingh, bun ninh aapv ninh ganh ndaix. Domh mienh diex maac, haaix dauh domh mienh diex maac hnamv fu'jueiv, oix zuqc mborqv njaaux. Fu'jueiv zoux dorngc maiv dungx bouc ninh, oix zuqc mborqv njaaux ninh, bun ninh hiuv duqv longx caux ciouv, zuqc caux dorngc. Longx caux ciouv, zuqc caux dorngc, mv deix i nyungc naaiv ganh dauh maiv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Domh mienh oix zuqc njaaux. Domh mienh nyei buonc gong oix zuqc njaaux fu'jueiv hoqc zoux banh zeic. Hnangv naaic, domh jaangv ninh hnamv haic ninh nyei fu'jueiv, ninh oix zuqc, Meiv Guoqv nyei waac heuc tough love, oix zuqc njaaux ninh nyei fu'jueiv hnangv haaix nor hoqc ndaix. Mv zeiz kuh yiem nyei dorngx hnangv, mv baac oix zuqc hoqc kouv, hoqc diev kouv. Meiv Guoqv mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh janx ninh butv-zoih haic. Yiem lungh ndiev ninh benx yietc dauh butv-zoih mienh. Ninh nyei mbuox heuc Bill Gates. Bill Gates, lungh ndiev mienh haaix dauh hiuv duqv Bill Gates? Ninh gengh yietc dauh butv-zoih haic. Yie mbuo nyei biauv yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo yiem wuov norm zorng, ninh yiem wuov norm zorng. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei biauv mangc mingh wuov haav bung zorng naaic, Bill Gates yiem nyei yietc norm zorng hlo gau, nzueic gau. Maiv gunv Bill Gates ninh butv-zoih gau, ninh mv hnangv ganh dauh domh mienh. Fu'jueiv oix longc haaix nyungc bun, oix longc haaix nyungc bun, oix longc haaix nyungc bun. Bun nyaanh fu'jueiv dorh mingh horqc dorngh mingh caux doic zoux pli plaaix nyei, Bill Gates mv bun. Ninh oix zuqc aapv ninh nyei fu'jueiv bietv nyaanh, bietv nyaanh. Oix zuqc aapv ninh nyei fu'jueiv mingh hoqc zoux gong. Liuz ninh fu'jueiv hlo daaih cingx daaih haih maaih banh zeic. Yie mv hiuv duqv gorngv Bill Gates sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh heuc Billy Graham mingh jiex ninh nyei biauv buangh jiex ninh. Ninh heuc ziex dauh maaih mengh hoc nyei zunh doz mienh mingh ninh nyei biauv buangh jiex ninh. Ninh haih benx sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx yie mv hiuv. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv, ninh hnangv domh jaangv maa, oix zuqc aapv ganh nyei fu'jueiv hoqc ndaix. Se gorngv ganh nyei dorn mv kangv ndaix, zuqc caeqv lauz. Naaiv yietc nyungc yie nyei nzauh heix bun taux mbuo yietc zungv yiem naaiv caux muangx dienx taaih nyei mienh. Se gorngv mbuo mbenc mbuo nyei dorngx kuh yiem haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv zipv bieqc zipv bieqc, zaeng bieqc zaeng bieqc hnangv. Mbuo za'naaic zoux bun mbuo lueic, maiv kangv cuotv mingh zoux banh zeic, maiv kangv cuotv mingh bun Tin-Hungh longc mbuo, Tin-Hungh haih caeqv guangc mbuo nyei lauz mingh. Wuov nzunc aeqv, aapv mbuo cuotv mingh ndaix. Faix fim oc, cin-maanc mv dungx bun Tin-Hungh caeqv mbuo nyei haaix dauh nyei lauz. Mbuo aengx buatc taux ndau wuov nyei da'luoqc nyungc. Domh jaangv maa mbenc longx nyei za'eix njoux ninh nyei dorn. Domh jaangv maa mv zeiz cunv nyei maa. Ninh nyei ndaangc ninh oix fongv ninh nyei dorn ndortv lauz, fongv ninh nyei dorn ndortv njiec ga'ndiev, yangh tin yangh deic nyei haih ndortv naaic, ninh mbenc ziangx. Ninh mbenc ziangx yiem gu'nguaaic lauz naaic ndortv njiec ndongc haaix go. Se gorngv ga'ndiev maaih la'bieiv, ga'ndiev maaih haaix nyungc ninh nyei dorn ndortv njiec haih zong zuqc daic nor, ninh mbenc ziangx, ninh mbungh ziangx. Ninh oix zuqc ndaix, ninh oix zuqc ndaix njiec mingh zaeng taux duqv ninh nyei dorn hingh ndaangc ninh nyei dorn ndortv njiec zong la'bieiv daic. Ninh ndorqc ziangx nzengc, ninh watv ziangx nzengc yiem gu'nguaaic. Se gorngv yie nyei dorn ndaix, yie nyei dorn ndortv njiec nor, yie haih zuov duqv ndongc haaix lauh? Se gorngv ninh mv zuov yietc dangh nor, ninh nyei dorn daaih maiv banh zeic hoqc ndaix aqv. Ninh oix zuqc zuov ninh nyei dorn za'gengh ndaix gau gengh maaih daaih haih ndortv daic aqv. Wuov nzunc ninh za'gengh gaanv jienv, ninh ndorqc ziangx, ninh watv ziangx. Yie yiem mv norm dorngx, yie ndaix ndongc haaix siepv haih mingh zaeng duqv nyei dorn hingh ndaangc ninh zong la'bieiv daic. Ninh ndorqc ziangx. Mv baac se gorngv yietv fongv dorn ndortv liuz gaanv jienv mingh zaeng nor, wuov dauh dorn yietc liuz maiv haih ndaix aqv. Oix zuqc bun ninh hoqc aqc nyei gamh nziex nyei, ndau wuov nyei, heuc tin heuc deic nyei, aapv ninh ndaix. Naaiv domh jaangv maa maaih longx haic nyei za'eix bun domh jaangv dorn. Mbuo nyei Tin-Hungh maaih gauh longx nyei za'eix bun meih caux yie. Yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh maaih longx haic nyei za'eix njoux mbuo, dongh wuov mbuo gengh haih buangh zuqc daic maengc wuov. Fin-mienh buatc jienv nyei, Tin-Hungh haih bun fin-mienh mingh dangv jienv, mingh donv jienv. Yie yietc dauh buangh zuqc ziex nzunc sic hlo gau, mangc jienv daic aqv, za'gengh daic aqv. Mv baac buatc Tin-Hungh nyei buoz liemh zeih bun fin-mienh njiec daaih njoux yie cuotv ziex nzunc. Maiv ziangh hoc gorngv taux yie nyei gouv mbuox mbuo. Hnangv nor, yie sienx, yie yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc daaih nyei baeqc fingx, haaix dauh sienx ninh nyei mienh, Tin-Hungh maaih za'eix njoux mbuo, tengx mbuo, bun mbuo aengx fingx daaih, bun mbuo aengx duqv qangx da'nqaang nzuonx daaih. Hnangv mbuo mv kangv zoux, hnangv domh jaangv dorn mv kangv ndaix, mv baac maaih qangx mbuo oix zuqc hoqc ndaix, liuz mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh maaih za'eix njoux mbuo. Da'cietv nyungc, zoix yungz jiex. Zoix yungz jiex. Dauh dauh mienh oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ninh oix duqv borqv maengc. Dauh dauh mienh oix duqv borqv maengc ndaauv mingh. Mbuo cuotv seix se benx daauh douc maengc. Maa caux die dorh mbuo cuotv seix. Mbuo cuotv seix daaih mbuo hiuv duqv longx caux ciouv. Mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh wuov. Domh jaangv oix zuqc diev mun. Domh jaangv oix borqv maengc mingh, ninh oix zuqc diev mun cunv nzengc ganh nyei loz-biei. Loz-biei naaic haaix nyungc? Loz-maengc, loz-zuiz, loz-aapv eix. Ndau wuov nyei yietc zungv loz nyei naaic benx mbuo loz-maengc hnangv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mbuo kungx oix zoux waaic nyei jauv nyungc-nyungc, mbuo hnamv nyei daav nyei za'eix naaic maiv doix Ging-Sou aqv, benx la'hlopv haic nyei. Mbuo zuqc zorqv deix naaic cunv guangc nzengc mingh. Mbuo nyei nyiuv, ndau wuov buang nyiuv nyei deix ndopv naaic ciev guangc nzengc mingh. Liuz aeqv, mbuo diev jienv buangh zuqc kouv nyei jauv, bun Tin-Hungh, dongh Yesu, tengx mbuo ndaam-dorng mbuo nyei ziangh maengc, tengx mbuo diev mun weic mbuo duqv longx wuov. Mbuo zuqc zoix yungz jiex. Dauh dauh mienh oix zuqc zoix yungz jiex cingx daaih haih duqv borqv maengc mingh wuov ndaangc. Meiv Guoqv nyei waac maaih joux waac gorngv, Meiv Guoqv nyei waac maaih joux waac gorngv, no pain, no gain. No pain, no gain se maaih eix leiz taux gorngv, se gorngv mbuo ndau wuov kungx oix duqv longx, maiv oix mun, haih kungx sipv mun, sipv mun, sipv mun, maiv oix diev kouv, maiv oix mun nor, mbuo maiv haih dauh haih henv faaux aqv. Maiv haih henv. Fu'jueiv ndaangc ninh haih yangh jauv ninh oix zuqc ndorpc jiex nzunc nyei, yangh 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 mingh dangh tiux dangh ndorpc njiec, mun ngauh ngauh nyei, nquaqv jiez sin daaih aengx hoqc, ninh ndo wuov nyei hoqc jienv mingh taux ninh henv daaih. Dauh dauh geh รถถีบ nyei mienh, mbuo geh รถถีบ nyei ziangh hoc jiex nzunc ndorpc mun gau, cingx daaih haih daaih ni. Se gorngv meih gamh nziex mun, gamh nziex ndo wuov nyei mv geh nor, gamh nziex ndo wuov maiv hoqc nor, meih yietc liuz maiv haih geh รถถีบ, weic zuqc meih gamh nziex mun liuz maiv haih henv faaux. Liuz ninh mbuo hoqc ndiqv mborn nyei mienh, mborqv mueiv nyei mienh oix zuqc hoqc diev mun kouv gau, cuotv qaqv, ออกกำลังกาย gengh cuotv hanc ziex nyungc nyei, hoqc diev mun cingx daaih henv faaux. Mbuo nyei sienx fim fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv oix mun nor, mbuo nyei sienx fim maiv haih henv faaux. Mbuo oix zuqc buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic nzioux mbuo, bun mbuo nyei sienx fim laic daaih. Da'betv nyungc dorh mbuo mangc taux se benx nqa'haav laai wuov nyungc aqv. Oix zuqc sienx caux bungx laangc Tin-Hungh. Oix zuqc sienx wuonv caux bungx laangc Tin-Hungh. Maaih mienh sienx Tin-Hungh nyei mv baac mv bungx laangc Tin-Hungh. Mbuo mienh maaih camv haic oix sienx Tin-Hungh nyei mv baac mv bungx laangc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh weic haaix diuc? Duqv Tin-Hungh zorc nyei baengc longx liuz duqv. Sienx Tin-Hungh maaih mienv la'nyauv haic nyauv, yie mbuo mv biauv zong mienh mienv la'nyauv gau, ndau wuov tov Tin-Hungh tengx yie mbuo biaux ndutv mienv. Sienx Tin-Hungh daaih biaux ndutv mienv liuz ziangx mi'aqv. Maaih deix ndau wuov sienx Tin-Hungh weic baengc, oix Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc, mbuo nyei baengc longx liuz la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, ziangx mi'aqv. Mv baac zien-zien nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv. Sienx wuonv maaih eix leiz gorngv maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maiv tuix bouc, mbuo maiv ndortv hnyouv, mbuo maiv tuix bouc. Bungx laangc Tin-Hungh se bun Tin-Hungh zoux dongh Tin-Hungh haih zoux nyei buonc, dongh yie mv haih zoux wuov, yie za'gengh cunv bun Tin-Hungh, bungx laangc Tin-Hungh aqv. Hnangv wuov norqc dorn, ninh oix zuqc bungx laangc ninh nyei maa. Ninh ndortv nyei ziangh hoc se gorngv ninh nyei maa mingh yangh ndaatv nzie ninh, ninh maiv kangv bun ninh nyei maa ndau wuov nyei dorh ndaatv mingh zaeng ninh nor, ninh daaih ndortv daic mi'aqv. Mv duqv njoux aqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx norqc dorn nyei ziangh hoc, mbuo zuqc bungx laangc norqc maa. Norqc maa hiuv duqv ninh zoux nyei sic, ninh caeqv lauz sueih binc ninh caeqv. Norqc maa caeqv lauz mbuo mv oix lorqc. Haaix dauh norqc dorn la'guaih oix maa caeqv lauz? Caeqv liuz lauz naaic mbuo laengh gaengh gaengv nyei maiv maaih dorngx yiem. Mv baac bungx laangc maa, sueih maa caeqv lauz. Liuz hnangv jaax maa mv hnamv mbuo nor, fongv mbuo ndortv gu'nguaaic ndau wuov nyei ndiangx, fongv ndortv. Mv baac norqc dorn bungx laangc gorngv, maa fongv yie ndortv, mv baac yie mv daic, maa oix njoux yie. Gengh buatc ninh nyei maa njiec mingh njoux ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc maaih bungx laangc. Bungx laangc Tin-Hungh hnangv norqc dorn bungx laangc ninh nyei maa nor, mbuo cingx daaih haih buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo kungx sienx hnangv, mbuo mv maaih bungx laangc nyei hnyouv, ninh maiv gaux, ninh ndaam-buonc hnangv. Oix zuqc sienx caux maaih bungx laangc nyei hnyouv, cingx daaih haih duqv buatc Tin-Hungh mbenc daaih nyei za'eix bun mbuo wuov, mbuo haih duqv zipv. Dorh mbuo mangc nqa'haav laai nyei Ging-Sou, yiem I^saa^yaa, maaih, yie hiuv duqv gorngv mbuo buih jiex, mbuo doqc jiex, mbuo hiuv duqv mv douc Ging-Sou nyei. Yie oix tov caux mbuo ndau wuov mangc mv yiemc Ging-Sou. Se Singx Nzung Sou 103, da'hmz caux da'luoqc. Singx Nzung Sou 103, da'hmz caux da'luoqc. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv nor henv. Ziouv zoux kuv sic yaac baengh fim nyei tengx zuqc zeix nyei mienh. Tin-Hungh maaih longx haic nyei za'eix bun mbuo sienx ninh daaih, mbuo haih buangv hnyouv. Buangv hnyouv nyei jauv nziex mv zeiz yiem mv norm baamh gen. Mbuo buangv hnyouv nyei jauv haih benx yiem tin-dorngh. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo maaih nzoih nyungc-nyungc yiem mv norm baamh gen nor, yiem tin-dorngh mv maaih mbuo nyei buonc. Mv baac se gorngv mbuo caa zuqc nyei haaix nyungc yiem mv norm baamh gen, mv dungx ndortv hnyouv, Ganh dauh maaih mbuo mv maaih, buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyei. Mv zuqc maaih korv-fiqv nyei hnyouv, mv zuqc maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Liuz aqv, Tin-Hungh mbenc daaih longx haic nyei za'eix bun mbuo buangv hnyouv wuov, zuov jienv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh. Dongh mbuo ziangh yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh haih bun mbuo nzuonx lunx, nzuonx lunx. Yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv nor henv. Domh jaangv oix borqv maengc mingh, oix zuqc cun nzengc ninh nyei biei, cun nzengc ninh nyei buang ndopv buang nzuih nyei ga'naaiv, bun ninh aengx haih nzuonx lunx daaih. Ziouv Yesu hnangv nor zoux bun meih caux yie haih duqv nzuonx lunx daaih, maaih lunx nyei hnyouv, lunx nyei maengc, borqv mbuo nyei maengc ndaauv mingh. Mienh muoz-doic, setv mueiz nyei waac naaic bun taux mbuo. Setv mueiz nyei waac naaic bun taux mbuo. Meih caux yie ni? Meih caux yie ni? Taux ziangh hoc bun mbuo ndaix aqv fai? Aqv fai mbuo corc haiz kuh yiem nyei? O, yie nyei lauz kuh yiem haic. Lauz sung gau, maaih nyungc nzoih, maaih nyungc nzoih, maaih nyungc nzoih. Aeqv, se gorngv yie cuotv lauz mingh nor, mv kuh yiem. Yie cuotv lauz mingh nor, ndau wuov nyei mv mbienc bun yie. Hnangv naaic yie yiem naaiv lauz gu'nyuoz duqv kuh yiem haic, njien-youh nyei, orn-lorqc nyei, yie mv caa zuqc haaix nyungc. Yie cuotv ga'nyiec maengx naaic yie gamh nziex, yie cuotv ga'nyiec maengx haih buangh zuqc ziex nyungc, yie oix yiem dingc fai? Fai mbuox Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, meih yungz yie, uix yie hlo aqv. Taux ziangh hoc yie oix zuqc hoqc ndaix aqv. Taux ziangh hoc bun yie zoux banh zeic ndaix cuotv mingh, mangc lungh ndiev, mangc gaax gemh dauh, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix daaih nyei nyungc-nyungc, yie hnangv haaix nor maaih buonc nzipc, maaih buonc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv-buonc bun yie. Tov bun ih hnoi Ging-Sou waac bun mbuo. Yietc nyungc se Tin-Hungh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex, hiuv duqv mbuo gauh longx. Ninh maiv guangc mbuo. Ninh gengh beu mbuo, goux mbuo hnangv domh jaangv goux ninh nyei dorn nor. Mv baac mv dungx la'kuqv oc. Se gorngv mbuo ba'laqc kuh yiem haic yiem mbuo nyei lauz nor, Tin-Hungh haih caeqv mbuo nyei lauz. Tov bun Tin-Hungh mv zuqc hnangv nor zoux bun mbuo, dongh mbuo haih ndaix nyei ziangh hoc hoqc ndaix aqv. Gunv ndaix, meih ndortv nyei ziangh hoc Tin-Hungh oix yangh ndaatv daaih nzie meih, aengx dorh meih faaux gu'nguaaic meih nyei lauz. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun taux mbuo Giduc mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Meih ziux cuotv jiex gorngv I^saa^yaa, meih dongh wuov gorngv Singx Nzung. Singx Nzung. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou ih hnoi gorngv taux mbuo gorngv daaih ziangh hoc ndaix aqv. ถึงเวลาที่จะบินแล้ว อาจารย์เตาก็ถึงเวลาที่จะบินแล้วนะ กล้องก็ถึงเวลาที่จะบิน Hnangv daaih ndau wuov loc, taux ziangh hoc ndaix aqv. Naaiv gaengh maiv taux ziangh hoc daaih zuqc ndaix aqv. Mbuo zuqc ndaix, zuqc jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Ziouv, mangc Ziouv nyei jiu-baang oc. Gorngv mienh muoz yietc zungv fih hnangv nyei mbuo dauh dauh. Ging-Sou za'gengh hnangv gorngv taux njaaux mbuo, heuc taux mbuo, njaaux mbuo taux mbuo, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Nor ih zanc norm ziangh hoc, ndau wuov, taux ziangh hoc dongh mbuo fungx horc fu'jueiv, ndau wuov, hnamv dauh, Liuz nor mbuo longc hnyouv haic oc. Liuz nor bun fin-saeng tengx deix i hmuangv oc, ninh mbuo da'yietv dauh nor ninh mbuo fongc horc Ziouv mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo duqv dauh da'nyeic dauh fu'jueiv ninh mbuo oix fongc horc bun Ziouv. Liuz nor bun ziangh hoc norm ziangh hoc fin-saeng. Sou jienv deix dorngx duqv. Zueiz jienv ndaangc duqv nyei, weic zuqc yie oix zuqc doqc, zueiz jienv ndaangc. Hnangv nor, กล้องขยับนิดหน่อย แล้วก็ให้ทั้งสอง zueiz, นั่งตรงนั้นก่อน โอเค นั่งที่นู่นก่อนครับ เดี๋ยวสักพักก่อน โอเค นั่งก่อน เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง Ninh nyei m'jangc dorn gorngv Meiv Guoqv waac nyei oc. So I just heard that you speak English. Not Thai. If I speak English, your wife will not be able to understand. She does? Okay. All right. If that's the case, if I speak Mien, because this is live streaming. This is live streaming, and if I speak in Mien, then we are able to touch more people. So, yeah, so I'm going to speak in Mien, and then I will try to fill in some English for you every now and then. Anyway, I am glad to be able to enjoy the gift that God has given to both of you. Actually, baby dedication is not just for the baby. Baby dedication should be for the parents and the child. And so it's going to be in Mien, and perhaps I can walk you through in English afterward. Hnangv naaic longx hnyouv haic duqv caux jienv mienh muoz doic, ndau wuov fongc horc mbuo nyei gu'nguaaz dorn fai gu'nguaaz sieqv? Dorn fai sieqv? Mv dingc hnyouv oc. O, benx Janx. O, ok. Ok, hnangv nor yie oix zuqc longc ndau wuov. O, maiv duqv Janx-Taiv aqv. Maiv duqv Janx-Taiv aqv. Ok. Ok, hnangv nor yie longc Ang^gitc waac. All right. If I speak in Mien, your wife would not understand. And my Thai is not enough to complete what I wanted to do. So it's going to be done in English. It's going to be done in English. It's okay. Just let them be, well, whatever they want to do. The focus is on both of you for now. All right. Mv benx hnyouv oc, ndau wuov nyei bun ninh mbuo yiem ga'nyiec nzaaux jienv duqv nyei, yie oix bun domh mienh haiz nor, ganh dauh tengx dorh jienv norm qangx yaac duqv nyei. Mv baac fongc horc gu'nguaaz se mv zien, yie oix bun mienh muoz doic duqv hiuv, mv zeiz kungx fongc horc fu'jueiv. Oix zuqc liemh jienv die maa fongc horc, weic zuqc Tin-Hungh juix daaih nyei fuqv njiec domh mienh. Hnangv naaic domh mienh zipv daaih nyei, domh mienh zipv daaih nyei fuqv se oix zuqc benx, oix zuqc maaih buonc zipv yiem Ging-Sou. Yeah, they can be occupied elsewhere, and when the time comes, when I get ready to pray for them, we can bring them in. Yeah. Sure. So normally, I don't dedicate a child or a baby without the presence of both parents. Here's the meaning. Baby dedication is a wonderful moment for both of you to make a public statement, to make faith in raising your child according to God's wisdom. Baby dedication or dedicating a child shows that you recognize God's blessing upon you and the lordship of human beings. By dedicating your child as a gift from God, it also means that you are dedicating yourself to God as well. And therefore, to help you understand the meaning of baby dedication, I don't do it lightly because God does not take it lightly. So I'm going to make it in a very easy to understand and remember format. Remember triple A's. Three A's. It's not up here. So three A's. The first A is acknowledgement. Acknowledgement. Both of you need to acknowledge that the child, the baby that you have, is not yours. The baby you have is not yours. It's hard to understand. I can see the puzzling of your face. It's not. No, you need to pay the bill. Listen, young man, I do want you to listen very carefully because you are going to be responsible for this child's life. The child is not yours. The child is God's. It's God's gift. God gives His precious gift to you through the child. So you need to know the child is not just yours. The child belongs to God. God has given the child to you to raise. So, A, you need to acknowledge, this is God's gift given to me and my wife. Praise the Lord for this precious gift. Psalm 139. Psalm 139, verse 13 to 14 confirms that. For you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. Verse 14, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. So when you conceive your child into your womb, God opens the womb. If God closed your womb, you can never have a child. So the fact that God opens your womb allow you to conceive, and the Bible says in Psalm, every child has at least 204 bones. God connected them together, put all the brain, the heart, the muscle, all the internal organs together. Psalm 127, verse 3 and 4 says, Children are heritage from the Lord. Children are heritage from the Lord, offering a reward from Him. Like arrows in the hands of the warrior are children born to one's youth. Blessed is the man whose quiver is full of them. They will not be put to shame when they contend and their opponents in court. So every child that comes through the parents, they are heritage from God. Second A. So the first A is acknowledgement. I'm not going to quiz you, but I do want you to remember these because God's going to hold both of you responsible for your child's well-being. That's why when I dedicate a child, I want to dedicate the parents as well. So number two, acceptance. As parents, you need to accept God's gifts. God has given a lot of people a lot of babies. Some of them, they don't want to love the baby. They put the baby in the garbage can. They put the babies elsewhere. They aborted the baby. And so many babies want to be born. They never have the chance to be born. So if you don't accept God's gift, many people, they discard the gift. But number two, accept the child is a gift from God. 1 Timothy 5:7. 1 Timothy 5:7 says, "If anyone fails to provide for his own, especially for those of his own family, he has denied the faith and worse than an unbeliever." So the fact that you are bringing your child into this world, if you don't provide for your child, you don't take care of your child, you become worse than an unbeliever. So I know this is very hard, very, you know, commanding statement from 1 Timothy 5:7. And then Proverbs 22:6 says, "Start your child off on the right way, where they should go, and even when they are old, they will not turn from it." So if you teach your child the Bible principle, take your child to worship, to Sunday school, raise your child in a biblical way, your child will love you, your child will respect you, and your child will love God, and then turn their life to be the way that God has designed them to be. But a lot of time, parents don't raise their children according to the biblical principles. Okay, last one. The triple A. The first A is acknowledgement. The second A is acceptance. The third A is the hardest one, is accountabilities. Accountabilities. As a parent, you are accountable to be the role models of your child. Parents are the first teachers to your children. Parents are the first teachers to your children. Your children will learn what is good, what is bad, what is right, what is wrong, all from parents. They see you. You are the role models. How we should love God, how we should fear God, how we should live our life. Your children, they copy you. Well, having said that, I'm going to charge both of you these two Bible verses, and then I will dedicate the child. So, as a parent, you first acknowledge, second, accept, and then third, hold on to your accountabilities. The Bible says in Matthew 18:10, "See that you do not despise one of these little ones. For I tell you that their angels in heavens also see the face of the Father in heaven." Now, that means if you neglect your child, if the parents neglect the child, if the parents abuse the child in any way, God's going to hold the parents accountable. If you love your child, if you take care of your child, if you teach your child, if you discipline your child, like God disciplined us, your child will grow up to be the child that God wants them to be. So as a father, Ephesians 6:4 says, "Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and the instruction of the Lord." So don't cause your children to be angry at you, but bring them up according to the biblical instruction. So as parents, you both accept these three roles. Okay. Therefore, according to your commitment, according to your commitment, I will dedicate your child to the Lord. And also, I will rejoice with you that the blessing God has given to both of you. So it's the baby girl, right? Yes. And her name? Jasmine. Jasmine. Oh, okay, okay. A very nice name. I don't know if she will allow me to hold her. Let's see. Okay. Okay, all right. If so, I'll be happy to hold her. Oh, no. Uncle, brother. Okay, it's okay. The mom can stand up and I'll just pray for her. So go ahead and stand right there. Okay, I'm gonna pray for you. Okay. Dear Lord Jesus, I am committing this young child to you. Jasmine has the opportunity to be born into this world because of your grace. You have given a very precious gift into her parents. Father God, by dedicating this precious child, I am also dedicating the parents. May you help the parents to have the wisdom to teach, to guide, and to provide for this child, physically, spiritually, and emotionally. Father God, I pray that the child will grow up to be a healthy child. Help her to be healthy in her life. Help her to be strong in her emotion. Help her to be wise in her decision making. Help her, Lord God, that her mind will be sharp as she learns your truth, and she will hold on to the truth. Whenever temptation comes, whenever false teaching comes, she will be able to discern what is right, what is wrong, and that she will yield her life to you, and that she will walk according to your path, and that she will glorify your name throughout her life, Lord God. I pray and I commit this family to you in Jesus' name. Amen. Amen. Okay. Thank you. Beautiful. Thank you so much. You're welcome. It's very good. Thank you very much. I'm glad that you received great blessing from the Lord. Okay. Thank you.